Tahir take Kurd e sabûnê difiroşîtin li Mosilê li bazarê Nebî Yûnis. Demê li dukana Tahirî dinêrî bi dehan corên sabûn Helebê tê de têne nimayîşkirin û xelk ji gelek deveran qesta cihê Tahirî dikin ji ber ku şarazayiyeka baş di sabûn Helebê de heye û reftareka ciwan digel bikirên xwe diket. Yani teqrîben ev 40 العفو 20 25 sal e ev şilo me sabîn Helebê û teqrîben min memîlê teyn memîl min teyn yani şîmolî hemî têne vêre diben wêrê ji xwe êkil Îtalya hat gote te êkil Îtalya hat û Basra tên belê Kerbela tên Bexda tên min gelek memîlê teyn. Her çend e li demekî ev bazare bi bazarê Kurdan hate naskirin, lê nûke nimûnên wekû Tahirî kêm têne dîtin. Demê Kurdek Kurdekî dibînîtin gelek dilxweş dibîtin û xwe ev bazare wekû berê vegerît. فصابینا و درد كبيد بو همه جیا و شهرتك باشي شيا ورگرتي بصراحة أنا في صابيني وسوكا كرداد بجنة جار ما تقول سوكا كرداد إن شاء الله دي روشة وگريته وكي جارة أو نسيج أو ملتي كتيدا جارة عرب وكرد إن شاء الله دي جارة كدي وكي جارة دي أف نسبة هيت وجودي. ترهميو يتشوين التاجر بين يتشين الشمال برا. يتشوين يسفني يتشوين الدهوك يتشوين هافلير بلي. أو إخواني نبيت إخواني نبيت حالي فقيرة ضعيفة. دي تفيرا ميسر مثلا. كنت بيجي ميسر ميسلو فقيرة. يعني ميسير فقير جيت. Tahir hête hejmartin xudan pêdiviyên taybet ji ber ku di yasa Iraqê de ew kesên kurte bala jî bi xudan pêdiviyên taybet dihêne hejmartin. Lê Tahirî xwe radestî qedera xwe nekiriye û berdewam kar diyetin da ku jiyana zaroyên xwe misoger ket. خدي با ما راتب نينا فيرا قلت بس راتب رعاية ما هي راتب رعاية تيرونوكت تزاني ما شاء الله الحمد لله. أم خدون عيولين وما جنو هاي دو عيول ما هاي ولا خوني ما بس مصرف قلكه. Sabûn firotin li Mosilê dihête hejmartin bi karekê gelekî kevn û ne bi tenê Tahirî ev kare dikir belkû gelek xelk hebûn bi tenê karê sabûn Helebê dikir û ku ji Sûriya hînane Iraqê û difirotin. Lê nûke Tahir wekû kesekê şaraza di evî biyavî de xelk niyasîtin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.